Aeth Mamgu'r Farchnad, Cyfri'r Byd I Gyd, gan Stella Blackstone a Corr, Addaswyd gan Mererid Hopwood. Aeth Mamgu i'r farchnad I brynu carped hyd. Roedd arni eisiau hedfan a gweld y byd I gyd, ac yng ngwlad Twrci rôl blino'n lan. Cafodd garped lliwgar o glymau gwlan. I wlad tai aeth un dydd o haf, a gweld teml a muriau'n wyn, a dwi gath lwyd yn hapus braf. Pwy tai a'i chwaer, pwy un? Un, dau. Wedyn, draw o Mecsico, lle mae'r haul o hyd yn chwerthin, prynodd 3 masg lliwgar llon. Un pinc, un glas, un melyn. 1, 2, 3. A bant â hi ar y carped hyd I China bell ar antur, gwariodd ei harian bron I gyd ar bedair llysern bapur. 1, 2, 3, 4. I'r Swistir, bloediodd llais Mamgu, lle mae'r gwartheg i'w rhyfeddu, rwy eisiau prynu 5 cloch aur, a'i clywed I gyd yn canu. 1, 2, 3, 4, 5. Affrica nesa, meddai Mamgu, yn Kenya caf 6 drwm i'w curo I gadw sŵn a deffro'r dydd, hedfanodd ar ei hunion yno. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ydych chi'n gallu cyfri yr anifeiliaid yn y hun? Pwyswch pause I gyfri. Yna, aeth y carped i'r gogledd a theithio mewn llinell syth, nes cyrraedd Rwsia o'r diwedd I brynu 7 dol fach mewn nyth. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. I Alice Springs yn Australia, lle mae'r farchnad dan neu sang, hedfanodd Mamgu nesa, a phrynu 8 boomerang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Gyda un enaid, dywedodd Mamgu, does gen I ddim byd o Japan. Cyn gweld 9 barcud yn Tokyo, a'i prynu bob un yn y fan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ond pan ddaeth Mamgu I diroedd Peru, digwyddodd y peth gorau iddi. Pan roddodd 10 lama yn anreg I mi, 10 lama ac 1 carped hyd. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A bant â fi, 1 carped, 2 gath, 3 masg, 4 llysern, 5 cloch, 6 drwm, 7 dol, 8 boomerang, 9 barcud, 10 lama.